NguJesu losimemile watsi, Wotani kimi, nine lenisindvwako, ngitanipha kuphumula. NguJesu lotse sitsatse lijoke lakhe silibeke kitsi. NguJesu lotse umtfwalo wakhe ulula awusimatima. Uma sibophela kuJesu sitawukhandza kutsi sitawukhona kuphila njengaye. Uma sitsatsa umtfwalo lasinika wona sitawukhandza kutsi setfwele sibusiso, hhayi umtfwalo lomatima lowesindzako, kepha sitfwele sibusiso. Nawe sihlobo sami lamuhla kwangatsi ekuvukeni ekuhambeni kwakho usabuka imisebenti yelusuku loyentile noma lotawuyenta, bewungawubona umtfwalo lekumele uwutsatse, longakubona lekumele ukwente, ngoba uyawube wenta sibusiso. Ngiyajabula kutsi lamhla sihlanganyele kuso sinkwa setfu selusuku sakavuka udle lesiliciniso, ngoba livi laNkulunkulu. Lamhla sisithola encwadzini yaIsaya sahluko 6 kusuka kuvesi 5. Ngase ngitsi, maye kimi, mine ngiphelile, ngobe ngingumuntu lotindzebe temlomo wakhe tingcolile, futsi ngihlala emkhatsini webantfu labatindzebe tabo tingcolile. Emehlo ami ayibonile iNkhosi Simakadze longuSomandla. Uma bengingake ngitsi nje kancane lapho kutsi lobukhona baNkulunkulu kumbe abusishiyi nekumemeta kuphela, abusishiyi kumbe sichachatela kuphela, kepha bukhona baSimakadze benta sitibone nala besingatiboni khona esibukweni. Bukhona baSimakadze buba sibuko setfu, sibona lokungahambi kahle kuze kutolunga. Kusuka kuvesi 6 kuya ku-7, kepha lelinye lemaserafi landiza leta kimi liphetse lilahle lelivutsako esandleni salo, lelalilitsetse ngeludlawu elathini, lafike latsintsa umlomo wami ngalo latsi, buka la, loku sekutsintse umlomo wakho, ngako licala lakho selesuliwe nesono sakho sesihlawulelwe. Bukhona nebungcwele baNkulunkulu kwasebentelana kwaba ngulokuhle kuIsaya. Uma Nkulunkulu atembula kuIsaya, akubanga lubito kuphela lalitfola, kepha watfola nekulungiselelwa lolo lubito iNkhosi beyilubeka enhlitiyweni yakhe. Bukhona baNkulunkulu nebungcwele baNkulunkulu abentanga Isaya wativa atenyanya, wasala atenyanya emva kwekubonana naSimakadze. Kepha Isaya ekubeni atibone kutsi ungcolile, bukhona baNkulunkulu bamshiya angcono. Bukhona baNkulunkulu baba sibuko nje sekuthi uyatibona yini kutsi unjani. Isaya ngemusa waNkulunkulu wase utihumusha yena, wathi ngingcolile, ngihlala emkhatsini webantfu labangcolile. Awu kwangatsi sisabonakalisa buhle baNkulunkulu, sisakhuluma livi laNkulunkulu, sisabonakalisa kutsi Nkulunkulu uhlala lakithi, mnengi lakithi. Bantfu bebangatibona bona, kungabi ngitsi lesibajajako, kepha umuntu atibone yena kutsi ewu ngathi tintfo atihambi kahle, bese ufuna lusito ngalo Nkulunkulu wakho. Futsi siyabona kutsi tintfo telizulu angeke sikhone kutihumusha ngoba sibantfu bemhlaba, sibantfu benyama. Kungako lengilosi yatsintsa tindzebe temlomo waIsaya, yathi buka la, loku sekususe sono sakho, sesihlawulelwe sono sakho, sesesuliwe. Isaya bekangacabanga ngebuntu bakhe kutsi naku ngishiswa, naku ngilinyatwa, kwabita kutsi atfole incazelo yasezulwini. Simo lobhekana naso, timo letihambe tivele empilweni, yetama ngaso sonke isikhatsi kutsi uthole incazelo yasezulwini. Khuleka, ufundze livi laNkulunkulu, buta, thola incazelo yakhona, ungatihumushi ngenyama, ngoba watihumusha ngenyama. Utawutsatsa ngatsi Nkulunkulu uyakushaya, uyakujezisa. Tfola inchazelo yasezulwini. Siyabona-ke ekugcineni kutsi Nkulunkulu wasebentisa bungcwele bakhe kulungisa umuntfu njengathishela. Usebentisa lwati lanalo kwenta ncono bafundzi bakhe. Nkulunkulu usenta njalo. Nawe yenta njalo, mmelele kahle Nkulunkulu. Sebentisa bungcwele bakho kutsi labanye babe ngcwele, hhayi kutsi ubakhondeme. Sebentisa lwati lwakho kutsi nalabanye bamati kangcono Nkulunkulu kunekutsi wena utikhandze umati ngcono kunalabanye bantfu. Busiseka usatifaka ecinisweni lelivi laNkulunkulu. Amen.